Järgmise ettekande teeb Vladimir Sazonov. Ta on assyrioloog ja võib-olla selgituseks nii palju, et assyrioloog siis on selline muistsete lähisida alade kultuuride ja ajalooga tegeleb teadlane. Ja miks mulle see kuidagi eriliselt huvi pakub on see, et noh, arhitektuuris ja tihti peale kogu lääne kultuuriruumis me natuke nagu ajalukku vaadates piirdume või peatume antiikkreekal või siis ütleme, teeme viite antiikkreekast Egiptusesse. Ja see rahutu piirkond Iraagi, Süüria ja teistel aladel jääb meil tihti peale käsitlemata. No, tõsi küll, arhitektuuriajaloos me alustame sealt. Aga nüüd mõned sõnad Vladimirist. Ta on sündinud 1979. aastal, lõpetanud Tartu Ülikooli 2003, ajaloo magister, filosoofia doktor, on õppinud Tartu Ülikoolis ja Göttingeni Ülikooli Assyrioloogia instituudis sumeri, akkadi, hetiidi, hurriidi, ugariti ja teisi vanu keeli. Lähis-Ida arheoloogiat, sumeri ja akkadi kirjandust ning religiooni. Baseli ülikooli stipendiaadina õppinud Vana-Kreeka ajalugu ja Lähis-Ida arheoloogiat. Pidanud mitmeid loengukursuseid. On praegu nii-öelda teistkonda doktorant, seekord siis Tallinna ülikoolis. Ja õpetab kaitseväe ühendatud õppeasutustes. On olnud üks teaentsüklopeedia autoreid ja on mitmete rahvusvaheliste organisatsioonide liige, sealhulgas International Association for Assyriology, Society of Biblical Literature, Eesti Akadeemilise ajalooselts, Akadeemiline teoloogiaselts, Eesti Akadeemiline usundilooselts, Eesti Akadeemiline orientaalselts, Tartu Ülikooli ajalooring. On olnud Eesti Assyrioloogia seltsi esimees ja on selle juhatuse liige praegult. Ja Vladimir on tegelenud siis selliste, ütleme siis 4000 aasta taguste teemadega on oma kraadid kaitsnud, näiteks doktorikraad on kuninglikud tiitlid ja epiteid Assyrias, Hetiidi kuningriigis ja Põhja-Süürias, Ugarit, Emar, Karkemish. Ja ma annangi sama sõna teemale üle. On publitseerinud mitmeid artikleid, kirjutanud neid ka väga loetavas keeles kultuurile Sirp ja Horisont. Moderaatoritele emakeele päeval ütleme assyroloog, nagu egyptoloog, mitte assyrioloog, mitte egyptioloog. Ma kontrollisin seda. Ma alguses kirjutasin assyroloog, aga assyrioloog on õige. Assyria. Aga rääkige keele- ja kirjanduse instituudiga. Ma alasin raamatud ringi alustuseks. Jah, Vladimir võttis kaasa ka mõned raamatud nendest kultuuridest ja me laseme siin need nii-öelda vabalt ridade vahel ringi. Tere. Tere õhtust, lugupeetud daamid ja herrad. Alustaks siis väikse sellise ülevaatega. Ja 9 minutit on muidugi väga lühike aeg, et anda ülevaate, aga ma siiski peatuks mõningatel tähtsamatel olulistel asjadel. Et ma põhimõtteliselt täna räägiks natukene sumeri ja Babyloonia monumentaalarhitektuurist. Ja kui alustada üldse arhitektuurist, siis kui me teame ajaloolasena, ma ei öelda, et arhitektuur on alati mänginud eriti suurt rolli ja linn oli tegelikult alati olnud sivilisatsiooni aluseks ja selle keskuseks oli tavaliselt mingi monumentaalne ehitus, tempel või loss. Muistne Lähis-Ida, kus tegelikult Egiptusest ja muistest sumerist oli tegelikult saanud sivilisatsiooni kolded, mina peatuks peagul sumeril, sumerist sai alguse seal alal, kus sellasid sumerid seal leiutud ratta, seal sai alguse irrigatsioon, esimesed monumentaalsed ehitised, esimesed linnad, tegi küll veel varasemast ajast, Jericho, Chatal Hüyuk, 8. ja 7. aastatuhat enne Kristust,
ja juba on siis esimesed sellised linnastumise, linnastumine tekib ja tekivad sellised esimesed siis ka irrigatsioonisüsteemid. Ja kui rääkida sumerist, ise sumerlased on siis leiutanud ka mitmed asju. Sumeri kiilkiri, seda peetakse hetkel maailma vanimaks kirjasüsteemiks, võimalikult, et egiptlased leiutasid seda samal ajal kui sumerlased, aga peetakse, et ikkagi sumerlased tegi seda varem. Sumerlased on siis ka väga suure arenduse panuse teinud ka matemaatikasse, ka teaduse arengusse ja ka arhitektuuri. Sumer, muistan Sumer, asus siis tänapäeval Lõuna-Iraagi aladel, nagu te näete, on siis, oli väga tihedal asustatud. Juba kolmandal eelkristlikul aastatuhandel see leidus linnu, mis on suurem kuin Tartu. Ala, kogu Sumeri ala on umbes sama kuin Eesti või tegelikult väiksem, see oli juba suur probleem juba siis. Ja need linnriike, mis ma vahel siis rivaalitsis vahepeal oli, nad ühinesid, vahepeal oli rahulikum ajad, oli kümneid ja kümneid, tähtsamaid ma võiks nimetada siin nagu Kish, Nippur, Uruk. Ur ja teised, noh, Uruki puhul võib olla mainiks ka siin, et üleelmine aasta ilmus Tallinna ülikooli kirjastuses Gilgamesh Epos, kes on lugenud seda minu doktoritöö ühendaja Amar Annuse poolt tõlgitud. Ja Gilgamesh on siis, Gilgamesh Epos on maailma vanim epos ja käsitleb just Uruki linna Gilgameshi valitseja nii-öelda tegusi. Ja just Gilgamesh Eposes on ka juttu sellest, mis on tsivilisatsiooni tunnus. Tsivilisatsiooni tunnus on elamine linnas, et näiteks kui Gilgamesh saab teada, et olemas temale vastand rivaal jumalate pool loodusist, ise Gilgamesh oli kangelane, 2/3 jumal, 1/3 inimene, nagu väitis pärimus. Ja talle loodi nii-öelda vastase ja see vastane elas kõrbes, kuna kogu see piirkond oli stepp ja kõrb, nagu ka tänapäeva Iraagi alad. Ja kogu see tsivilisatsioon koonduski linnadesse põhimõtteliselt. Ja väljaspool linna seda ala peeti vaenulikuks. Seda nimetati kohaks kurr. Kurr on vaenulik, midagi mägedega või kõrbega seotud. Kurr on ka allilm sumerlaste silmas nende arusaamasse midagi sellist keffa või midagi seda sünget. Ja seal elaski see Enkidu, kes oli siis ei olnud tsiviliseeritud isik. Ja Gilgamesh see vastu oli tark, kes elas linnas ja kui tsiviliseerimisprotsess toimus niimoodi, et sellest Enkidust hakkama saada, kuna Enkidu ilmselt oli sama tugev kui Gilgamesh või tugevam. Gilgamesh saatis tema ühe naisterahva tegemist, oli siis prostituudiga, kes siis tutvustas talle nii-öelda tsivilisatsiooni hüve, et see nagu õllejoomine, vein ja kõik muu, ja tõi linna. Ja niimoodi sai siis Gilgameshist tsiviliseeritud inimene ja siis mitte Gilgamesh Enkidust ja ka Gilgameshi sõber. Ja kui minna edasi, siis siin kõrval, esimene on siis, esimene slaidil on Sumeri linnriigid, nagu te näete, et neil on terve hulk ja kõrval asub siis tempel, monumentaalne tempel, pärit Eridu linnast. Eridu linn asus, nagu te näete kaardi peal, Pärsia lahe kandis, tänapäeva Araabia nimetus Abu Shahrein. Oli monumentaalne ehitus, esimesed Eridu kihid pärinevad 5.–6. aastatuhandest enne Kristust. Ja see oli jätkuvalt väga, väga tähtis keskus, natuke vähem tähtis kui Nippur. Nippur oli siis umelasse nagu Vatikan põhimõtteliselt. Eridu oli kultuslikult tähtsaselt teisel kohal ja sealt oli pärinev Jumal Enki, kes oli inimkonna looja. Ja kui minna edasi, siis järgmiselt peatukski me monumentaalehitistel, ehk templitel. Sumeri keeles templit nimetati ei oli ka maja, ei olnud eraldi mõistet selle jaoks ja akadlased, kes hiljem Sumeri valutasid, võtsid selle siis selle sivilisatsiooni nii-öelda leiutised üle, religiooni, ka paljud just leiutised just teaduses ja arhitektuuris ja tõlkisi seda akkadi keele kui bitu maja, noh, tänapäeva araabia keelne sõna on sellest pärineb, bait. Näiteks. Ja esimesel slaidil on kujutatud uri tsikurat ja tegelikult neid tsikurate on siis erinevaid ja kõige tuntum tsikurat on muidugi Paabel, Paabeli tsikurat, mis on siis pärit muidugi hilisemast ajast ja kõige sellisem tuntum tsikurat oli siis, oligi Paabeli tsikurat, mille siis sumerikeel nimetus oli Temen Anki, on sumerikeeles siis maja, temen on siis fundament,
An oli siis taevas või taeva jumal, ki maa, ehk siis etemenanki võiks tõlkida kui tempel, mille aluseks, mille fundamendiks on taevas ja maa, või on see, mis on ühendatud taeva ja maaga. Selle suurus oli, ta on siin minu poolt, mulle lähemal, see teine slaid, mustvalge, tema suurus oli siis 91 meetrit, päris kõrge, see oli Jumala Marduki tempel ja oma siis hiilgajad olid tal 6. sajandiline Kristust kuningas Nebukadnetser tõise ajal. Ehk siis seitse astmik püramiid, mille nimetus hakkati tsikurattu, ehk siis tsikurat, ehk siis see, mis pürgib taevasse. Ehk sellised keskmised tsikuradid olid võib-olla 30-40 meetrit kõrged nagu uuri tsikurat, mis oli üks varasemaid tsikurat ja millest on ka olemas säilinud ka jäänused. Teeritaks siis 23. aastatuhandesse enne Kristust ja tegelikult ka neid tsikuradid levelisid üle terve Lähi-Sida. Ja kui rääkida veel siis arhitektuurist, siis kindlasti tuleks ka mainida seda, et suurt rolli lisaks ka nendele templitele mängisid ka lossid, ehk siis paleed, mida nimetati e-gall. E on siis maja, gall on suur sumeri keeles, ehk siis suur maja. Ja nende templite, ehk siis mida siis haldasid preesterkond, kuna preesterkond valitses algselt linnriike, hakkasid üha tõusema nende kõrval ka ilmalikud valitsejad, hakkas nagu siis nagu võim, nagu rohkem koonduma poliitiline võim just nende hõimupealik või siis sõjapealiku kätte, siis nimetati lugalideks kuningateks, suurteks kuningateks või siis mõnikord preester valitsejateks, ehk ensi, kes pikapeale muutusid absoluutseteks valitsejateks, despootideks, kusagil juba suht varakud. Ja toimus kolmandal aastatuhandel selged olemas näited, kuidas kõmub selline ka mingil teatud mäel on mingisel rivaalitsemine just templi, preesterkonna vahel ja siis templi ja lossi vahel. Ja kuidas see siis toimus. Et tegelikult arhitektuur mängis ka seal poliitilises ja religioosses elus väga suurt rolli. See ei olnud mitte ainult, ütleme, maja või oli see tempel, kuhu käidi palmetamas ja samas see oli ka võib-olla mingi poliitiline keskus. Ka samas religioon ja poliitika Lähi-Sida on kunagi eraldatud ka tänapäeval. Tegelikult, kui me näeme Lähi-Sida poliitikat vaatame tänapäeval, siis tegelikult nad on väga, väga selles mõttes ühtsed. Siin on veel siis mõned näited ja tsikuraatides võiks tuua neil mitmeid ja lõpetavaks näiteks ka veel mõned slaidid ehk siis Mesopotaamiast ja Sumerist. See on siis väidetavasti üks pea pronksist akkadikuninga pea pärineb 23. või 24. sajandis enne Kristust. Mõned arvavad, et see võib olla Sargon, kes lõi esimese maailma impeeriumi, kes esimesena kõikides valitsejates maailma alas nimetas maailma kuningaks ja selle siis pea vedetavasti selle pea leidis siis Max Mellowane, kes tegelikult oli siis tuntud inglise detektiivromaani Kristi abikaasa. Ja siin veel mõningad näiteid. Naramsuennis teel 23. sajandist ka. Ja mõned siis silinder, üks siis pasetki kuju, milles on siis säilinud ainult alumina osa, eks see on ka pärit Naramsuenni ajast ja siis üks silinder pitsat, mida siis dateeritakse ka umbkaudu sinna Akkadi ajastusse 22. sajand. Ja kui siis lõpetada, siis tegelikult see linnastumine mängis väga suurt rolli. Linnu Lähi-Sidas ehitati siis põhimõtteliselt, kui templeid ja lossi ehitati teatud reeglite järgi, nad oli siis sümmeetrilised enamasti siis maju, ehk siis tavalised inimesed elasid sellised nagu niuks, et ehitati kaootiliselt ja ühe ruumi juurde pandi teine ruumi, et tihti peale see linna ehitamine näis veel kaootiline. Ka tänapäeval Lähi-Sida või lõunamaades võib näha, et kuidas niimoodi ei ole mingit sellist nagu mingit reeglid, miks maja läheb ja selle majale otse ja niimoodi ta on. Et paljud asjad, mis pärinevad, on ka näha, on pärinevad just muistest Lähi-Sidast, kas võigi
need tsikuraatide prototüübid olid väga populaarsed ka kommunistlikute liidrite jaoks, näiteks Lenini mausoleum sarnaneb sellele või mõnede muude kommunistlikute liidrite nii-öelda mausoleumid ja ka noh, tegelikult me võime tuua ka näiteks ka mausoleumid, mis on ehitatud siis helenismi ajal Kreekas ja aga tegelikult alguses nad said muistest Sumerist ja siis Babyloniast ja Süüriast. Tänan tähelepanu eest. Täname ja mõned küsimused. Publik on täna kuidagi natukene tagasihoidlik. Tere. Selline küsimus oleks sulle, et kui 6000 aastat tagasi käis juba linnastumine, tänapäeval endiselt käib linnastumine, siis vahepeal oli mingi periood, kus nagu toimus vastupidine protsess? No Lähis-Idas ka sellised väga protsessi ei olnud, aga vahepeal on toimunud igasugud, noh, ütleme, Mesopotaamia olas ka igasugud purustused, kas siis olid looduslikud katastroofid on toimunud või siis teatud piirkondades, mitte üleüldse, või siis on mingid võõrvaluted läbi käinud, maha põletanud suuri linna. Eks Babylon oli kunagi 500 000 linn, megapolis maailmas esimene üks nii-öelda. Ja 689. aastal enne Kristus näiteks Assar kuningas Sennacherib hävitas selle ja siis ta muidugi taastati. Ja hiljem see hääbus. Tänapäeval on sellest jäänud ainult varemets, savist, mis on muidugi kahju, et Mesopotaamias ehitatigi maju enamasti savist. Ja kuna seal kive eriti ei olnud, eriti lõunama, siis need ehitisid nii hästi iseelinedes kui Egiptuses. Ja kui kivi oli vaja tuua, siis importiti. Tihti peale tehti mingi sõjaretk näiteks kuhugi Iraani aladele eelamisse. Või, aga jah, aitäh küsimuse eest. On veel küsimusi? Küsin ise siis midagi. Ja seal on küsimus üks küsimus. Kui me räägime Assüüriast, Sumerist, siis pea kunagi me ei saagi mööda nendest samadest tsikuraatidest ja ehitistest. Nad ikka jooksavad läbi. Ja kui ma siin selle jutu ajal neid vaatasin, siis mulle tundus, et selline ehitis väga hästi sümboliseerib sellist teadlase tegevust. Ta on selline keeruline, ometi korrastatud ja ka kuhugi poole just kui pürgiv see ehitis või struktuur. Ja siis mul lihtsalt tuli mõte, et kuivõrd oluline on ühele teadlasele see ruum, kus ta oma tööd teeb ja mis ta sellest ruumist mõtleb, kas see mõjutab kuidagi? Ma ei oska öelda kõikide teadlaste kohta, aga ma enne arvates ma arvan, et see küll mõjub, vähemalt mulle küll avaldab mõju see keskkond, kus ma olen, kas ma istun oma kabinetis näiteks või raamatukogus või ma olen kusagil varematel, näiteks Trooja varematel, kus ma hiljuti käisin, et see on nagu erinevalt mõju ja siis see erinev mõju tekitavad nagu erinevad mõtteid ja siis ongi niimoodi, et see nagu väga mõjutab inimeste tegevust ja eriti teadlase tegevust, just see ruum või ehitis, kust või asub. Mirost on väga oluline. Veel küsimusi? Ma küsin ikkagi. Ei küsi. Et aga millest teie huvi on selle ajaloo vastu nagu laiemalt tekkinud või ütleme siis just nagu nende maade vastu? Et kas see huvi on seotud kuidagi selle ruumiga või nende ehitistega, mida te olete näinud või selle kiilkirjaga või mis teid nii-öelda on pannud neid asju uurima? No see on nagu keeruline küsimus, aga tegelikult ajaloo vastu huvi on mul alati olnud, aga just selle nii-öelda selle sivilisatsiooni ja selle piirkonna vastu on huvi just ja on tekitanud paljuski just need kunstiesemed, ka arhitektuur, aga ka need tekstid ja ka need esimesed tead olevad niisugused näited, esimene epos ja sellised esimesed tekstid, esimesed sellised ideed, mis on tekkinud tollest kandunud ja mis on nagu viljastanud tegelikult tervet maailma, tervet ka lääne sivilisatsiooni näiteks, ka laiemalt. Nüüd on minu kord. Et mul on selline küsimus, et sa rääkisidki siin natukene alustuseks Gilgamesh'i eposest ja minu jaoks, kui ma selle Amarannuse tõlkes läbi lugesin, siis
oli huvitavaks aspektiks see, et ütleme, ta käis eks ju ühel hetkel siis Utanna Pistimi juures, sai nagu nii-öelda veeuputuse eelset tarkust juurde ja pärast, kui ta nii-öelda oma Urukki tagasi jõudis, siis ta sammudega mõõtis linnamüüri üle ja see minu jaoks nagu sümboliseeris sellist mingisuguse arhitektuurse ülesehituse nii-öelda edastamist kirjakujul. Ja noh, ütleme, viimati, kui ma Pariisis viibisin, siis ma olin päris pikalt ka seal Mesopotaamia osakonnas ja seal on osadel kujudel isegi süles nagu sellised nii-öelda hooneplaanid ja reljeef, pareljeefidel on siis nagu mingi templi mudelid antakse nii-öelda nende kuningate või jumalikastatud kuningate poolt üle. Et kui levinud, see küsimus oleks siis selline, et kui levinud oli selline eitamisega seotud informatsiooni edastamine siis kas teksti või joonise kujul või oli see pigem nagu nende preestrite või arhitektide nii-öelda salateadmised, mida nad siis üksteisele andsid õpipoisile nii-öelda edasi. No eks nad ei ole mingi määral levinud, sest et tegelikult koolides oli väga levinud koolid tegelikult ja kirja selline noh, oskamatus nagu varajas keskajas oli tunduvalt suuremal kui näiteks muistus Sumeris. Võime tuua näite näiteks kuninga Shulgi ajas, kui meil tekste on 21. enne Kristus, 22. kui meil tekste rohkem näiteks kui varajas keskajas 10 korda me teeme rohkem sellest valitsejast, noh teatud valitsejast ja meil on selline igasugused asju, näiteks on väga, enamus, mis on selline, ongi kooli, laste igasugused ülesanded ja ka kindlasti õpiti koolis 10 aastat mõni aga rohkem ja mõni siis nagu skriiba, kes lõpetas seda kooli, tuli juristina välja või siis arstis meedikuna või preestrina ja omandas laia teadmisi matemaatika ja ka arhitektuuris mõnikord oli vaja just silmapaist arhitekte, kes sellised ehitati. On olemas mitmete arhitekte nimelt, selline näiteks Assüüri ajastus on tundud arhitekt Arada Heshru, kes oli Ashurbanipali ajal arhitekt oli Astarhandoni Ashurbanipali ajal 7. sajandil taastas Babyloni torni, mida siis hävitas kuningas Sanherib. Ja ühtlasi muidugi ta oli selles mõttes, temas on säilinud kirju, miks pärast temas kirju saadus, siis ta andis nagu raportit, saatis Assüüria kuningale Ashurbanipale, mida, kuidas ta ehitab, kuidas ehitustöö käib näiteks. Ja see on väga huvitav. Sellised asju meil on olemas, need kirje ja raporteid ja mõningid joonised. Mitte nüüd väga palju, aga neid on ikka on oma jagu. Suur tänu sulle. Jah.